Nadejszła wiekopomna chwila. W trosce o swoje życie i zdrowie, biorąc pod uwagę coraz agresywniejsze wycieczki rowerowe, stwierdziłem, że trzeba kupić jakiś kask, żeby jeszcze trochę pożyć i jeszcze trochę pojeździć. Miłosz, jaki tyś jest wspaniale zabezpieczony. Tu dojdzie do zakupu. Teraz można. Ale zmienię, proszę Państwa! Za mną! Proszę! Morze Bytomskie, a tak naprawdę staw Brandka, który jak dalej się tak będzie powiększał, za niedługo będzie wielkości Bałtyku. Jest tutaj związana z tym miejscem krwiożercza legenda. Pewnego razu utopił się tu młody mężczyzna. Wszystko wskazywało na to, że bezpośrednią przyczyną śmierci było, iż nie zostawił łapki pod filmem Niklausa. Tak było. I suba. Niestety warunki atmosferyczne mnie pokonały. Był deszcz, wiatr. Nie udało się zajechać na Weinberg w Piekarach. Czy zrobi następną razem. Piękny rzech jest. Fajny. Mieliśmy też jechać na Annaberg, ale to jeszcze się pojedzie. Pojedziemy dzisiaj tak trochę bliżej. Słuchajcie, planuję... Jedziemy w kierunku przez Zabrze na Gliwice. Tam dojeżdżamy do Szobiszowic. A tam takie atrakcje jak radiostacja gliwicka, średniowieczny zabytkowy kościół. Jedziemy. Godzina, 2 minuty. Kierunek Gliwice. Tu miała być ścieżka rowerowa, ale stwierdzili, że w sumie po co? Już w oddali widać centrum cywilizacji, Karbia, McDonald's. Kiedyś był po prawej stronie, ale go zburzyli, rzekomo jako jedyny w Polsce zamknięty McDonald's. Proszę, macie u siebie coś takiego? O, proszę, na pewno nie, Market Schweik. Wygląda na poważne centrum kulturalno-oświatowe. Panie Szymonie, dojedziemy? Chyba damy radę. Przed nami Miechowice. Widać już stary kościół. My odbijamy na lewo. Tam już majaczą kościoły. Majaczą kominy elektrociepłowni Miechowice. Rzeczywiście, proszę. Tu potężny kompleks. Sobie nigdy pod nim nie byłem. Taki trochę Czarnobyl. Jest taki lekko czarnobylsko-prypeciowy vibe. Zaraz tu wyskoczy jakiś ten... Już jest problem, drodzy widzowie. Miała być ścieżka. Ścieżki nie ma. Jest... nic. Zaczęły się elementy, prawda, survivalowo leśne. Oby nie wypadł dziki dzik. A, czyli już żeśmy są w Zabrzu. Osiedle młodego górnika. I tak się jedzie. I tak powinny być ścieżki całą trasę. Bytom, Zabrze, Gliwice. Tu proszę, ledwo las, a tu przemysł, potężne hale, wielki pieniądz, wielka produkcja, piękne drogi. Jak w Niemcach. Okazuje się po lewej jest elegancka ścieżka. Proszę, można? Można! Wielki przemysł piekarniczy. Pachnie pięknie. A to myśmy są na Mikulczycach. To są słynne Mikule. Proszę, Mikulczyce, tak się śmiali, że bobry kradną. A tu jakie przystanki, jakie tu wszystko. To jest Dania, Norwegia, to jest mało powiedziane. Ciastka jadą, proszę, niewiarygodne rzeczy, Zabrze. Jakie piękne drogi rowerowe, ciągną się niczym niemieckie, amerykańskie autobany, proszę. Urząd Miasta Bytom, proszę, takie robić, tak uczyć się. Budowle sakralne, bardzo pradawne, a ewangelicki kościół w Mikulczycach. Tu już cywilizacja.
ogródki działkowe, odrodzenie i wszędzie remonty, wszędzie nowe ścieżki. Proszę, nowe ulice, tu się buduje, nowe chodniki, nowe wszystko. Tak to prężnie, do przodu. 29 minut przed nami. Siły są? Pięknie. Taki bidonik Patrycja mi kupiła, skromny, 2 litry. Proszę, w środku pół litra Jacka Danielsa, liter Sprite'a. Oczywiście żartowałem, proszę mnie nie zamykać. Proszę. Ale co to jest? A, szkoła podstawowa. Proszę, jakże pięknie, odpiaskowana. A, można? Można. Na ulicy Bażantów 1.5 jest jakby luksusowo. Niesamowita rzecz. Kury. Ale tu klimacik taki sielski, domki, sobie ludzie porządni, uczciwie żyją. 25 minut do celu. Jest nawet konik. Proszę. Pięknie. Pięknie. I kozy nawet są. Wszystko jest. Miasto, jest przemysł, jest przyroda, natura. Nadleśnictwo Brynek. W lesie zapach grzyba oraz dwusuwa. Gdyż ktoś tu śmiga jakimiś pojazdami mechanicznymi. Błoto pryska na wszystkie strony. Nogi już pod kolana czarne. Uwa, nie jest to. Nie tak myśmy się umawiali. Nie takie drogi miały być. Dobrze, no 18 minut przed nami. Taka droga by już życzyłbym sobie, żeby była do końca, jakby można było prosić. Bardzo proszę. Chybaśmy wjechali na Jamajkę. Śmignął gość na rowerze elektrycznym. Co to jest? Co to jest za zabawa? Co to jest za wysiłek? Dajcie spokój. Radiostacja już majaczy. Już prawie. Młodszy kościół świętego Bartłomieja jest. Ale mnie chodzi o starszy. Się pokazuje, że jesteśmy. No i kurde, rzeczywiście. Tak jakby jest. Zabytkowy. Kurde. Chciałem podejść bliżej, ale chyba nie mogę. Także widocznie do niego się nie włazi, ale w każdym razie bardzo ładna budowla, taka bym powiedział Anglia, Francja, gdzieś z XV wieku. Tu w ogóle, gdzie jesteśmy, w Szobiszowicach, jedna z najstarszych dzielnic Gliwic i tutaj też jedna z najstarszych parafii na Górnym Śląsku już w XIII wieku. Tutaj kościół świętego Bartłomieja Stary. Za chwilę przejdziemy się kawałek do tego młodszego. Tu widać, że ta wieża była coś rekonstruowana, dobudowywana. Później kapliczka z Maryjką. No i no szkoda, że nie można wejść. I tu parę kroków dalej kościół Bartłomieja młodszy, ale większy. Powiem, robi wrażenie. Jak go widziałem na zdjęciach, to myślałem, że on będzie mniejszy. No to jest w sumie chyba jeden z większych kościołów, jakie widziałem. Tak na wysokość wieży jest ogromny. W 1910 ukończony w stanie surowym. Kapliczka, 11 rok, jeszcze niemiecka inskrypcja jakimś cudem się uchowała przed odniemczaniem. No, jest to budowla, robi wrażenie. Na pewno nie małe. Tu jest jakiś dynkmal, tylko są nazwiska, po niemiecku inskrypcja, ale bardzo ciężko odczytać, o co chodzi, a nie ma żadnej polskiej tabulki. Starb am Weltkriege 1914-1918, czyli parafianie tutaj tego kościoła, którzy polegli w I wojnie światowej. Część kościołowa zakończona. Teraz pora na radio station. Nie oszukali. Jest.
Słuchajcie, w Gliwicach nigdzie nie można wejść, do kościoła nie można. Pod radiostację gliwicką nie można. No nie no, ale pierwszy raz jestem tutaj w tej okolicy. No cóż, historia wszystkim znana, prowokacja gliwicka. Padła mi kamera, muszę dograć telefonem, ale no co, panie Szymonie, gratuluję, udało się. 21 km, coś takiego. No i teraz jeszcze trzeba wrócić. No, pieronie. 42-43 km myślę pękły. Wyjechaliśmy koło 12, jest 16. Siła jeszcze jest, dupa trochę boli. Fajna wycieczka, pokazaliśmy kwintesencja Górnego Śląska. Było miasto, był wielki przemysł, był też las, była natura, były tereny bardziej wiejskie, kurki, kuski, konie, kościółki, kapliczki. Pięknie. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Jeśli się wam materiał podobał, zostawcie jakąś łapkę, napiszcie jakiś komentarz, co tam u was. Trzymajcie się. Idę odpoczywać.